Pada bingung mau berbuat baik, bingung ya. Sama Bang, gue juga bingung mau berbuat baik. Cuma karena gue mau lebih, ini duit kagak bisa habis. Biasanya gua kan orangnya suka nraktir orang, ngajak makan orang. Itu kan sesuai sama nenek moyang gua, Nabi Ibrahim alaihissalam. Beliau mah tuh kalau mau makan keliling kampung nyari orang-orang yang belum makan. Tuh Nabi Ibrahim. Makanya gue ikutin. Ini ada yang lewat, ada yang datang, ini mah kagak sekali. Ada yang lewat kang kredit. Dia mau duitnya banyak, kagak aja, kagak jadi gue ajak makan. Bro, hey, ngapain? Hah? Rumahnya lagi girang banget loh. Sekarang gua girang, Ray. Iya. Tadi kagak. Lah emang apa? Gua mah sekarang girangnya itu gua kalau ada apa datang ke rumah gua, orang susah datang ke rumah gua, orang miskin tuh datang ke rumah gua, itu gua girang banget gua. Maksud lu? Alhamdulillah. Sama hanya arti kata lu kata gua dua apa gitu? Jangan merasa. Ngomong sembarangan aja lu. Lu ngapa nih, Bro? Gue liat lagi galau. Ya itu tadi. Kenapa? Duit gue banyak. Gue mau berbuat baik. Ini gue bingung mau ngasih siapa. Ya kan tiap hari sebenarnya gue menikah berbuat baik nih, tiap hari orang datang yang susah, yang kurang ini, yang kurang ini, datang. Gue catet, Bang. Gue catet semua yang datang siapa bulan ini, bulan ini. Lu bagi duit berapa duit? Gue bagi duit. Lu catet? Gue catet. Itu buat bukti. Buat bukti sama siapa? Nah, nanti kalau malaikat, lah ini buktinya lah. Sekarang harus perlu bukti, Bang. Hah, bro. Bulan kemarin nih, gue catet 30 hari bulan kemarin. Sampai gue apa namanya, Bang? Ya, siapa aja? Ya, yang itu namanya Udin. Yang itu nanti kalau 29 tuh. Yang 29 namanya Ubay, mulu lu mulu. Ubay. Iya. Ya begini dah, Bro, dah. Kalau emang lo mau berbuat baik mah, ya sekarang kan gue udah dateng ini. Ya udah nggak usah nyari yang lain lah, mau gue aja mau apa? Oh, belum. Iya. Lu lapar kan? Lapar. Pasti. Mau makan pakai apa? Nggak punya apa-apa. Belum makan gua. Pasti lu pengen makan kan? Pengen. Yang dimakan kagak ya? Iya. Tahu aja. Nah, ini mumpung nih gua pengen banget nih berbuat baik. Sekarang lu gua ajak makan. Lu ajak makan? Gua ajak makan. Alhamdulillah. Tapi jangan di sini, di luar. Ya. Di mana? Ya, kita pilih dan antara yang enak-enak. Yang penting satu syaratnya. Apa tuh? Lu kagak boleh nanya. Nggak boleh nanya? Nggak boleh nanya. Pokoknya lu jangan nanya sama gua. Ya nggak apa-apa. Hah? Gua mau yang penting makan enak. Mau? Mau, ayo. Ayo, ayo. Tunggu, Bang, Bang. Selfie dulu, nah buktinya nggak ada. Iya, lo kok berbuat bukti kita berbuat baik. Nah, hari ini ada orang datang, katanya si lapar, pengen makan. WK WK WK. Ling. Ayo. Lagu lu, Prul, Prul. Orang kaya mah. Lah, gua apa juga enak. Ayo buruan, jadi gak? Ngomong mulu. Pokoknya banter kalau nyampe lu jangan nanya. Ya siap. Siap bro. Di sini kita makan. Hah? Kan gua bilang gua jangan nanya. Oh, jangan nanya. Waduh. Ini mah restoran gede ini. Pasti makan enak ini gua. Udah lama belum pernah gua makan enak gua di sini. Jangan di sini tuh, Bay. Jangan di sini. Kita cari yang lebih enakan lagi. Yang lebih enak lagi. Iya. Di sini, bro. Tempat enaknya. Hah? Emang apa di sini? Di warteg, bro. Di warteg, Pak. Aduh, paling yang semur, sama telur dadar, sama mie, sama terong dicabain. Kalau gitu kita cari yang lebih enak lagi nih, Bay. Cari lagi? Cari lagi yang lebih enak lagi. Ayo dah, ayo. Hah. Ini mau balik lagi bro ke rumah lo. Yang penting kita nyari yang lebih enak. Lu mau enak kagak? Ya dah. Ngikut. Aduh. Bro, bagaimana sih? Tadi katanya mau ngajak makan. Ini mah mau ngajak olahraga loh. Udah sampai ke restoran kagak jadi. Udah sampai ke warung soto kagak jadi. Sampai di depan warteg kagak jadi juga. Kenapa, gimana urusan sih? Katanya mau ngajak makan. Lu mau berbuat baik apaan lu gitu? Sekarang begini aja deh, Bay. Gua kan udah niat baik. Berarti udah dicatat tuh sama malaikat. Iya. Nah, kalau emang lu mau makan, lu tunggu di sini. Ntar gue cari makanan. Oh, gue nungguin sini? Iya. Alhamdulillah. Jangan lama-lama, bro. Tenang, bro. Nah, ini boy makanan kita hari ini. Ini mah tahu bulat, Prul. Ya kan gua kata ngajak makan, baik. Makan mah apa adanya. Astagfirullahaladzim. Udah muter ke restoran, udah nyuber ke warung soto, ke warteg, ujung-ujungnya gue dikasih tahu bulat. Nih baru gue jelasin nih. Kenapa tadi kita kagak jadi makan di sono di restoran? Ngapa? Gua ragu sama makanannya. Kalau yang tadi tuh namanya restorannya. Emang sih yang kerja orang pribumi. Tapi kan bosnya orang asing. Gua ngeri. Dia motong ayamnya kagak pakai bismillah. Makanya gua kagak jadi. Nah, yang soto? Yang soto? Hah? Itu tukang soto, baik, gua tahu banget kelakuannya. Ya kalau begini kagak cebok. Makanya gua kagak jadi. Yang warteg, warteg. Warteg. Ah. Sekarang begini aja, baik, di warteg. Dari pertama pindah sampai sekarang itu kagak nyampur orang, baik. Boro-boro ke musola, boro-boro ke majelis taklim. Mau ngapain lu beli orang itu? Itu mah urusan dia. Nah, kalau yang ini nih gue yakin banget nih, baik. Bob, kalau yang ini baik, biar kak, gue yakin banget halal nih, gak subhat. Ini baik, yang ini biar kata kita dia kagak pakai bismillah, halal ya mak. Biar kata nggak pakai bismillah juga. Hah? Makanan gituan kasih gua. Kagak boleh menghina makanan, bay. Kagak boleh nolak rezeki, nggak bersyukur namanya. Oh begitu ya? Iya, makan dulu. Udah makan. Udah, daripada lapar ya. Aduh. Enak, bay. Ajak makan kemana-mana ginian. Ah. Restoran bukan, warteg bukan, soto kagak. Bang, ini. Hah, lu makan sini, Neng? Ya. Jangan ketawa. Aduh. Makan udah baik. Ya. Minum juga udah. Maksud lu? Tinggal ngerokok doang nih. Lu punya rokok baik? Ada? Ada. Mari gua. Nih, sarang sebatang. Ini juga gua boleh ngelinting diri nih. Tingwe kalau kata orang sarang mah. Ini bako rumah tongkasan. Nih. Ah, rokok begini lu kasih gua nggak doyan. Tidak boleh menghina nikmat Allah. Ya, kalau mau isep, nggak mau, gua ambil lagi.